To aphrangsi kardom pajirlo, neli men Mirlong Tisso, lapen pun jirpo Robinson Rongphar. Pini nanglitum aphan ithi thini alam kethanji pu lapu henlo je kedamtang arni Karbi Anglong Autonomous Council pen la skill development a-course, dak lasonsi kaprek kaprek a-course do, laso course aputhak non form abang council pen pibomlo lapen jok ta jokbomlo, lasi nelitum tame lahenlo form vanlo jo. Jongsi komatne ning hang do pulote nangtum prapjin pen nanglitum la Karbi Anglong Autonomous Council hala legislative building along dam pen nanglitum laso form abang enam mon, kalite la computer dokan along sitame council adung arai computer dokan along sitame longji nanglitum. Lasi ladak kaprek kaprek ason skill development laso course do ladak. Lasonsi electrician, CCTV installation, mobile repairing, lasonsi kaprek kaprek truck do, kadokave ladak truck. Laso a-course ilitum akejoi pen charli pon longji, ilitum langdam abang jongsi lahai a-course ilitum kaprek kaprek private institute along le ilitum jongsi charliji pulo tangte la 50,000 ma lakh isi ma lakh 150 lason course a-fee ke-en do. Bonsitame itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor Tuliram Ronghang lapen alangtum team Karbi Anglong atum kamatha pen itum Karbi Anglong riso ejang atum ke-ongdung riso ejang lo thekser thekser ariso ejang atum abangke voreng varsai kaduri pen jok alanglitum laso aputhak lasi sai denglo, mane dak total alangtum target abangke 7200 lapuson student nangji pusi alangtum kedamtang arni notification along paklang pon, lasi neli pachini malang labangso video along pen pachini lapu henlo je itum along komatne kachini do, kachini atum dokok tahai athema dak Diphu along kedo atum abangke chini tahai po, lasi ha rong along kedo atum aphansi neli pachini ingtung, mane ke-ongdung atum abangke labangso a-course ke-enji aphan aning kehang do atum ta do tahai, lasi nelitum labangso video pen pachinilo je jongsi nanglitum labangso a-course ke-enji ning hang do pulote prapjin pen nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council sai hem along dam pen nanglitum labangso form collect dam pen nangtum form jok longji, lasi last date abangke penap pusi nelitum aphan nangpachinidun, pini abangke 23 lo, penap 24 lo, lasi penap angbong un-an pen nanglitum labangso video nangtum share ra mate kachini atum aphan pachini ra nangtum prapjin pen labangso form enam pen nangtum submit dam aphansi pachinilo. Lapen dak akenangsot documents required lake nanglitum document ke passport size photo ekta nangji, lapen age proof and birth certificate kalite HSLC admit card. Lapen atum particulars exam e-pass tang apot matriculation ma mate higher ta me pi me, HS apot pengcheng lok. Lapen caste certificate nangji, caste certificate pen la-an achok documents ke. Achok. Lasi nangtum voreng avarsai aphan chonghong ik ding kechokchelo, non Karbi Anglong Autonomous Council itum kachinghon CEM Tuliram Ronghang kejapon, lapen team Karbi Anglong atum alanglitum labangso skill development kepipon sitame itum youth atum aphan ke avarsai me-ikpiklo. Athe itum kaiketa sakori aphan choton ding, choton ding puke tongtong chun un-e, lapen kelong ke sungkrung. Lasi labangso skill development pen sitame itum entrepreneurship hoi pen itum lahai pen ta charli ponsi itum voreng avarsai aphan chance en un-e. Kaprek kaprek company. Lasi la-an pensi nelitum lamthe ington ingkoklo, kardom.